Ide on brzo, znaš, mogao sam da ide polako, ako hoćeš, da ide polako. Super je sve, ne moraš ništa. A? Dobre. Čekaj, samo malo da mu tu sve to uspori. Idemo, prebrzo to. Znači, Ko da i ne ide. idemo re, polako. Ostalo ti od sata ovdje. Pa ja istrezao na tome, da znam, Aha. smjer, lijevo, desno, jer pogrešno, ide. Ja? Smeri. Da možemo ovu potpiju dobro bilo. Ko je ono? Da može plastiku skipati lijepo, možemo i